Kardom, donmarlitum. Neli channel along nangkimri pachoro parpiklo kadokave aphan sitame. Pini neli nanglitum aphan paklangji ke, nanglitum aphan dak Dolamara Malasi along aroi si neli nangpaklang-ikpo nanglitum aphan, lapu ongsar atum abang nangjapon bomlo jo. Koson lo ongsar, pini nangpaklang ke pipi ason lo? La bilong, langroi, lang na. Kalang ma. Non nelitum dak Diplo aroi along si nelitum nangju-iklo jo, lapu ongsar atum tame nangjapon bomlo jo. Non dak Diplo aroi adolong along si dolo nelitum, donmarlitum jo. Abe Diplo aroi adolong lo labang ke. Lahenlo, lang, thanik tha, nangli hen ta. Than ke lam la, langso langroi, mane Diplo pu amen ke, ta la, lake, mane dak Karbi Anglong pen isi dingpik laso langroi ke. Na, konat ne kangpo pen, pun ya lukpik. Lalo, neli abang aroi abang nangpaklang-ikpo donmarlitum nanglitum aphan. Diplo aroi. Non neli nanglitum aphan nangpaklang-ikpo. Non nelitum dak Diplo aroi adolong along si dolo donmarlitum lake. Diplo aroi adolong lo lake. Donmarlitum. Tomon abang jirmat kereng meso kali donmarlitum jo. Domepik an. Lapu Dolamara Malasi pirthe domepik an donmarlitum. Jo. Diplo aroi, non neli nanglitum aphan nangpaklang-ikpo. Lahenlo, Diplo aroi ke. Lapu pen si nangli ma, lapu pen lo. Lapu pen di. Oh, lapu pen lo thoi. Donmarlitum nangkeli ke. Diplo aroi ke lapu pen si nanglilo. Ke lapu nathulo jo. Lapu nathu si keli damlo jo. Donmarlitum. Lapu nathulo jo. Neli non nangpaklang-ikpo nanglitum aphan. Lapulo jo. Nangkeli thu ke donmarlitum. Hopu pen. Lapu nathu si nangli thulo jo donmarlitum. Lapu ta inglong side delo jo donmarlitum, ho laso along ke jo sa bagan do donmarlitum, ho lahai ke. Ho lahai along sa bagan. Lapen ke ho lahai abang ke kove side delo jo donmarlitum, kove. Lapen ke lahai abang ke chek. Jo. Inglong view kelang meso kali jo donmarlitum jo. Donmarlitum jo. Diplo aroi kelang meso kali, non nanglitum aphan adung an pen nangpaklang nam-ikpo donmarlitum. A view tu ke langmepik an jo donmarlitum. Opu-an ta inglong side delo jo, inglong lapu-an ta lo jo, inglong side delo jo. Labang ke langroi, Diplo aroi lo labang ke donmarlitum. Labang ke Diplo aroi. Diplo aroi adolong lo labang ke donmarlitum. Domepik an lapu Dolamara Malasi apirthe tame jo. Ingsamjin mat domepik an. Non nelitum Diplo aroi adung an pen nangpaklang nam-ikpo donmarlitum, lapu ongsar atum abang nangjapon bomlo jo. Lapu ongsar atum abang paphrang bomlo jo donmarlitum. Non neli tame aphi aphi dun bomlo jo. Donmarlitum, non nanglitum aphan Diplo aroi adung an pen nangpaklang nam-ikpo donmarlitum. Non nelitum kelelo jo, Diplo aroi adung an. Lasi non nanglitum aphan tame nangpaklang-ikpo. Donmarlitum, labang ke rukpat lo tong, donmarlitum, la ok hai kepadunde aphansi ladak abang ke lapu selam chenlo jo donmarlitum, lake Diplo aroi lo donmarlitum, lapu pen lo, opu pen lo nangkeli ke donmarlitum. Pen nanglilo, lapu lo jo. Lahenlo, Diplo aroi lo donmarlitum jo. Lang na chethengpik an donmarlitum jo. Arlong ta checharlap an lo jo donmarlitum. Lapu lo jo ke keli dam ke. Lapu nathulo jo keli dam. Kreng matsi hadi. Pini lo lang abang ke la-an do-edetlo sitame la. Barikha lo pulote dak lo man tame lang side tik tho. Donmarlitum harnokpik tho dak ta. Donmarlitum. Non abang ke ning kreng matsi jo. Lang abang ke komsom lo jo. Okay. Alang chethengpik di jo. Alang na chethengpik an jo. Arlong na chechar son di jo. Lapu la kaprek ma. Isivet lo. Isivet lo. Isivet roi si thak dak lo. Lapu dak lo teng ko na. Don marlitum lahenlo, Diplo aroi lo, don neli tame ning sampiklo, laso aroi along nangkejui long amatsi. Ning arongpiklo, laso aroi along nangkejui longlok ke. Nelitum non langroi ariri si yo dam-ik bomlo. Jui mepik don marlitum. Nanglitum tame, nangjui tame lapu. Dolamara Malasi nathu yo. Lake. Lake Diplo aroi lo don marlitum. Barikha lote laso along anta langsai depo yo. Hilat masi un-elo don marlitum. Non ning kreng pu masi yo. Ning tame yo. Nangkejui-iklo. Ongsar atum abang ho aphrang an le alo jo. Ho dan le alo jo don marlitum. Oh, lake ya. Ya. Jui mepik an. Ingsam top man he don marlitum. Jui mepik an don marlitum. Apo Dolamara pirthe ta yo. Dolamara Malasi. Malasi lo beli. Dak lo manda. Non nelitum yo. Dolong arum lapen si yo. Kedam-ik yo. Lake dolong lo lapen. Lapu le nelitum non kedam-ik ke. Dam-ik bomlo jo. Lang theu to ke ladak an pu di yo. Arum phokai phokai pu di. Jo, don marlitum, non mai nelitum dolong arum si dolo yo. La dolong ke. Lahenlo, la nelitum non dolong arum si dolo. Non lapu dolong arum lapen si nelitum dam-ikpo yo, lapulo kehat ponpo non. Oh, lake tovar. Lapulo non nelitum dam-ikpo. Yo, don marlitum. Lang kehat loklo dolong arum alang yo. Diplo, Diplo aroi lo. Ho pu pen lapu an lo yo nangkeli. Lapu nangkeli, keli. Diplo aroi. Dolong. Lang mesen lo. Aroi abang ke. Lang ta ingsam top ma. Kedo meso kali don marlitum. Don marlitum, non mai nelitum Diplo aroi abang ke langtang alo lasi. Non mai nge lapu, ongsar atum yo lapu nat. Kopu nat la non nanglitum nangpaklang pon ke. Dadhora. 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 Ya, along si nelitum non pale-ikpo. La Bollywood actor Ayushmann Khurrana tame lapu shooting aphan vang-etlo, Chuneng meng jadi. Chuneng lo la Bollywood actor Ayushmann Khurrana atum tame nang shooting-etlo pu lapu lo non nelitum pale damji ho dak ansi nelitum non pale dampo pu lapu ongsar atum pen dam-ik bomlo jo. Ongsar atum nangjapon bomlo adim abang ke. Abang ke damloklo, ho pu an lang di, heloving lang di. Heloving lang don marlitum non lasi. Hadak adim an le, rok an le ilitum chetong-ik pin nang te don marlitum. Don marlitum, nelitum dak location along nangle-etlo yo, nangle-etlo don marlitum. Dak henlo, la Bollywood actor Ayushmann Khurrana atum nang shooting adim lo don marlitum dak Dolamara along. La henlo, la tame Diplo, Diplo aroi lo di. Diplo aroi matlo don marlitum, lapu pen lo nangli, pamo neli nanglitum mane paklang he. Hadak abang ke ho pu. Dolong kedo nathulo. Lapu abang ke athak pen abang don marli atum, lapu pensi opo an tame kili damlo don marli atum. La Diphu aroi lake. Paklang paklang adung pen. Lake Diphu aroi lo. La Bollywood actor Ayushmann Khurrana atum nai shooting a location along lo don marli atum non mai ta. Lapu lo yo. Tame rong side lo don marli atum lapu. Ta gari chelat lo la. Lapu abang ke dolong avedet mati di. La langroi si kehat pon nang nang lo don marli atum lapu lapu. Longthom. Yang me yang don marli atum. Diphu aroi. Langmeso kali yo. Tomon kevang hedi, sound top lo yo. Areng me. View kelang meso kali don marli atum yo. Dak Bollywood actor Ayushmann Khurrana atum anang shooting a location along lo. Dak lo. Hala tame Diphu aroi lo don marli atum yo. Kelang me he yo, tomon kevang he ama ingsam dop lo yo. Ning sampik lo don marli atum yo. Lapu. Dolamara pirthe nangjui. Ning arongpik ano don marli atum yo. Pon ta inglong side lo. Inglong, inglong. Yo. Langmeso kali don marli atum. Lasi pini a video mate pini a vlogs abang neli lapu-an si ington-ik kokpo. Next a vlogs along nelitum chetong-ik pen nang. Kardom, kadokave aphan sitame dome tha.